Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok, saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo marud ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagay man nagpailingad itinagan nga Estela, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingad naklatan itinagan nga Estela, ket sapay la kumata maawatam no apay ajak metten inlanad ti address ko. May saak abalasang nga ina, gapo tay nalilaw nak ti lalaki nga inayat ko. Nupay kasta, naikagumaak nga insakad ti anak ko. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Estela. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. O nanang, isagot ko kan kada ito'y diploma. Agyaman nak sa anak ko. Agyaman nak unay. Ngam pasensya kan, ta vocational lang ti inlepas mo. Iso lang amin ti kabaelak anak ko. Anya lakit din ayan nanang. Awan anyaman na. Tinapatag kat adda na ilepas ko. Nakaadalak. Adayo ang nagasgasatak ngam itidaduma nanang. Agyaman nak taman nakaawat ka anak ko. Uray siya. Makunak ang nagasatak mo. Gaputa nagbalin ka anasaet iti panagadan mo. Iti taksid ti kinapud mo. Amarigatan ta iti pinansyal nga aspeto. Ala ni nanang. Saan ka nga agsangit? Nakaturpos akon. Katkas itinakunak. Uray no vocational course laang tinadal ko. Agyamanak ka, tapinagadal na. Agyaman akmut ka anak ko. Tamom ti makinanos kanya. Ipampanakil ka unay, anak ko. Madlaw anabanbannog ka unay, anak ko. Diyak ilibak nanang. Narigat gayam tagsapol iti trabaho. Anos laeng. Mamati ka makastral kantumat laeng iti trabaho. Ay, no kumata na pagadal ka iti nasaya at akurso. Sigurado. Nanang, saan arumbang asidirin nyo ti Baguio? Uray no vocational laeng ti inturpos ko. Naragsakak, tapinagadal da. Anak. Nagasatak. Tauray anak naklaang iti kinabalasang, di mo impaidam kanyak ti obligasyon mo kas inak. Saan akas iti daduma? Ipatpatag ka ngamin unay, anak ko. Idi pinanawan nak ti amam. Apaman anaamuan na masikugak. Si kanti nagbalin akirad kan pigsak. Nga uray no adda kapay laang iti saklot ko. Para kanyak, parabor na ka ti Diyos. Iso nga ipatpatag ka unay, anak ko. Ipatpatag kamot unay, nanang. Iso apang nga asiyo. Diyo si diren ti Baguio. Gapula ang kadagiti banag adiyo na ipaay kanyak. Oh. Kas iti imbagakon. Dakil ang pagyamanak. Ta saan nyo nga impaidam kanyak ti obligasyon nyo kas inak. Estela, para kan ka dito oh. Sigurado nga minasaan ka pa nagarmusar ngayon may dititsundaan. Agyaman nak Jerry. Nga mabalin ka di. Manang ko namot kanyak Birbir nga sa nakmatlatan adin ko. Si Kamat, di mo kumalatan ikaskaso di panang berngas ko rin ka.
Amumat Oo. Aday ta ka manan. Ah, Anya ti imbagakkan ka, may papan itikas ta nga ibagbagam kanya. pasensya ka ni Stella. Jak la malapdan ti amang ibagakon kay Tirik na. Ay na Jerry, imbagak mo kan ka adi mo sayangan ti oras mo kanya. Adayo nga inauna akam iti sika. Malaksid iti dayta, ada pa yan anak ko. Upat atawon laeng ti inauna am kenkwana. Kaya rigan nga agkabsat kayon. Kaya't asawon dayta, kasla anak kalaengan. Una, hindi kastang ibagbagam, Stella. Ibagbagak laeng ti agpayso, Jerry. Sapay la kumata di nakagura. Nasakit ti ibagbagam. Oh, ibatik latan dito ti kinatang ko para kan ka. Kanong dayta, tapno da pamigsan. Sige. Pinanawan nakmatlatan. Kan madlaw analpay ti abagan a pimanaw. Napasakitak samot ang nagpayso ni Jerry. Anya ngay nga ron. Imbagaklaan mo ti agpayso. Tanang, apay anak ka rin kayo pailaan. Adala man ti rabi Ku anak, adala pang panunutak. Anya day tananang. Parikot ka di? Ay, saan? Saan anak ko? Saan aparikot na ito'y? Sigurado kayo, nanang? Wen, maturog kalatan. Masapa ka manon arumor inton bigat nga agsapol iti trabaho. Saan ka di? Saan ako ngagbirok iti trabaho, nanang? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Panag ko nakadimtangan ti swerte, nanang. Ngamin, naawat akon iti trabaho. Agpayso, anak ko? Nanang, mangrugi akon inton Lunes. Iso nga oray saan akon amasapa nga agriing inton bigat. Ta Sabado pay laang mat. Ay nada kayo kit di Anya ngamin talaga ti pampanunutin nyo, nanang. Awan anyaman na daytoy ko nakmatan anak ko. Di nakpagdanagan. Ala, maturog kalatan. Alangarod, nanang. Ngam sumaruno kayon to na. Wen, anak. Ay, nanyamot namin nanday ito eh. Apay asan ang maikat iti panunot ko ni Jerry. Kan apay asan ang nagpakita itay kanyak. Sigud mat at tulungan nakpay day jay no sarakon ti pwesto kiji palengke. Ngam itay, sana pulo sa nagpakita kanyak. Gimura ka din at talaga. Gapo iti imbagak kenkwana. Malas kan sa ita, Stella. Wan nga rod senyang. Malaman ngam nagadupay latinaskan nga ipaibus ko alako. Saan abali tamabalin mo nga ilako man ng inton bigat dagiti natang alako. Nga madala ta ipektungan jak mailako dagita. Marigata nakton amang ilako ka dagita inton bigat. Amo mutan dagiti customer. Nasirib da mutan. Amo da akitaan no baro tilako no saan. Itaman pa'y anangag ko anak sao ka iti negatibo. Sigod akanayon a positibo ti bagbagam. Anyat mapaspasamak kan ka. Ha? Okay ka kadilaang, Stella. Ay, uwan mat sinyam. Awan ti rumbang ang pagdanagam kanya. Malangarod. Muna akon, ha? Makalawas an asan ang nagpagpakita kanyak ni Jerry. Talaga kadya ginura na ko. Kan ape akas to di mapaspasama. Imbes ko maragsa ka na. Gaputa din at dagdagulitan. Apay akas la kailiw ko ni Jerry. Kailiw ko ti panang dagdagulit. Kan panangyali ka na kanya. Imbagtasan ka anapan naglako ije palingke, ading ko. Stella, adda ka di parikot mo. Awan manong lino. Amangan met no ada sa gubanit mo. Anyat marikrik na maya. Awan manong. Talaga lang ang masadutak ang mapan ije palengke. Iso asa anak arimwar ita. Sa bagay, mayat magtap no makainanaka. Inaldaw nga da kay jay ang mapambanog. Sa anak mat ket di ang mabambanog manong. Tamumot ang negosyok day jay. Kan pagliwliwak matan. Basta timako nakading ko. Wadagundaway mo, aginanaka mat.
Di mo abuswan ti bagim. Tama nga nuag sakit ka. Sana bala itadamot ang trabaho ni Riza. Wen manong, sana bali, tapang panggapukon nga ibatan di pwesto ki di palengke. Ilako kon ti rights ko. Ay na, apag iso manang Estela. Talagang agbirbiro kami ti asawak iti pwesto mi dito'y palengke. Naimbaglakit din ta nadamag mi ti may papan dito'y pwesto. Kung nangamin ti anak ko nga agipatakder laangan iti istor iti sango ti balay ni. Dahil laangan ti bantayak. Kasta ka di manang? Wen, iso akapilitan nga ibatakon ti pwestok ditoy. Ay na, agyaman kami tasak tinapilim apang ipasan iti pwesto. Nabayagan nga agam amuta. Iso nga awan anyaman na. Oh, makaamukan ah. Sige, mapanakon. Sige manang. Ninamnamak ang makitak dito palengke ni Jerry. Ngamjak pulos nakita. Ay, anyan. Apay akastoy. Marik nakakailiw ko ni Jerry. Kayat ka di asawan daytoy. Nga agayatak iti ubing ngam siya. Amuyo nanang. Sabalin ti madmadlaw ko kada kayo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak? Masigurado nga da pagdaldalanan nyo. Kas madlaw ko iti langayo nanang. Anya ka di ti mapaspasamak kada kayo. Risa, awan ti pagdaldalanak. Anak-nak nanang. Amok no adda saan anasaya at amapaspasamak kada kayo. Wan no awan. Mariknak dayta. Anya kato'y anak ko na ya. Di na ka din pagdanagan. Maikaw akla siguro. Tadyak launa yan rumrumwar. Tilangan istor nga impatakder mo dito'y sangot ibang bantayak. Sigurado kayo, nanang? Wen anak, saan aron ba nga pagdanagan nak? Ala, agin na nakakit din. Tamasapa ka man ng inton bigat. Ha? Naibag nga oras mo, Estela. Ada imot ko sabong para kan ka. Jerry? Siyak nga rod. Sapay lang ko matadinak kagora. Pasensya kan. Naimaya kong dito balayo. Gaputawan mo tanti pwesto mo di palengke. Jerry? Unay na nagsamit di pa nag-isip mo, Estela. Kailiw ko lang unay day tang isip mo. Kahit sapay lang ko matadinak kagora iti kaadda kita. Oh my ka. Subrak ka, Jerry. Estela, amom ka di ang nakaragragsa ka. Apay, Jerry. Gaputa di mo tog ngaran ti panang birbir nga skokan ka. Kang runaan na. Mauawis ka pa na rumwar. Kas ita, at data dito yung restaurant. Agyaman na, Estela. Talaga ngamin nga ay ayatan ka unay. Agpaiso ka di day nga ibagbagam, Jerry. Si kalang tinakarik na kiti kastoy. Isungor nga di imbagam nga awan ti pagmaayan ti marikrik na ka. Pinanggap ko to umadayo. Tapno makalipat ako mo. Isumat lagayam asaan kan anak kita manipod idi. Ngamamom ka di ajak kinabailan asaan ka makita. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Talaga nalaos ti panagayat ko kun ka. Napod mo ti marikrik na para kan ka. Iso ajak kinabailan asaan ka makita. Iso haday jay. Inaldaw latang adda ka dya palengke amang sipsipot kan ka. Ngam sana ka nagpakpakita. Anya? Day tatagpaiso. Ti kayat ko ngamin, kaya't kanayon ka makitkita. Kasta ti panagayat ko kan ka, Estela. Kinapudno na, Jerry. Sipod saan kan anakit kita. Nang rugimatan a kinailiw ka. Agpaiso, Estela? Day tatagpaiso. Mas daawa kiti bagik. Takanayon matan asap-sapulan ka. Kat mamati ak anadlaw mo tinagpay duma kinaragsak ko. Idi damo ang nagpakita ka iji balay. Wen, nadlaw ko dayta. Kat manipad idin. At-at na nagbalintaan na singed. Kat maawis ka pa na rumwar. Isang oray di mo baliksan.
Mariknak nga agayat kamot kanyak, Stella. Jack ilibak, Jerry. Oh. Ay ayatan kamat. Stella, dahito hindi karagsakan na pasatibiyag ko. Ita, opisyalin nga agayan ayat ta. Ay ayatan ka unay. Ket ikarik. Amin na pakaragsakam, ken amin na pagimbagam. Ipay ko. Namnamaam day ta. Nanang, nabaybayan yun ti istor nga impatakder ko. Kan masansan matan nga awan kayo dito banay. Kuha nga min Risa. Adala as-asikasuan. Nanang, di kayon aglibak. Idida mo, mangmangag ko laang. Ngam napanik akon amis mo, ta nakita kayo iti kayan ayat yo ang nagkuyog. Napanik ngagpay sugayam. Nga adan kayan ayat yo, nanang. Awan met ko mati parikot kanyakat. Ngam unay mat nanang. Kayedad kun samot dayjay a lalaki. Saan anak ko? Saan mo akaedad ni Jerry? Ibaga tayo na saan. Ngam madlaw nga ubing. Sigurado nga adayo ti baet ti edad yo, nanang. Kas itinakon-akon, nanang. Awan kumamot ti parikot a makiayan ayat kayo. No saan nga ubing ngamda kayo. Nakababain, nanang. Kastagayam tinapasamak. Idilarabi anak kita kakasjay ti Jarte anak ko, Jerry. Iso nga mo ka di na magustuhan ti relasyon ta. Una yan. Jerry, ay ayatan ka iso anak relasyon akan ka. Sapay ko matamamati ka iti dayta. Mamati ak, Stella. Taman po di inaklon nak. Nariknak tinagpaiduma pa nagayat mo kanyak. Awan pa nagduhaduak iti mariklik ng para kanyak. Amok ngay ayatan na. Agyaman ak lukasta. Ngam, jak ka baalan agumura kanyak ti anak ko. Maamakak nga mga numadayo iti danak po iti sitwasyon. Kadyak ka baalan dayta. Jak ka baalan ti mayat